بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Я обращение цхьа дней 10 хьалха яьй именно по этому вопросу, по вопросу коронавируса. Но цу хана хинна ситуаци, хӀанзара ситуаци, резко ситуация изменилась за эти 3-4 дня. 200 с лишним саг больнице ва вай тахан. ЦӀагӀа бадараш боацаш. Вот цӀагӀа бадараш бий, цӀагӀа на домашнем лечении. Даже шоаш могаш боацаш, дӀа ца хедаш бадараш ба. Простуда яр ма хӀама дацар яхаш. Тахан вайга, вай лораш, больнице лораш вайга хьаяхар, Ӏаьдало хьаяхар, дийшача наха хьаяхар цхьа хӀама мара дац. ЦӀагӀа дагӀа йоах лорале, йоах. ЦӀагӀа дагӀа лорале, цӀагӀа дагӀа лорале. Саг венначул тӀехьагӀа кодаме ца дахача доал мишта доал вай? ХӀанз кодаме, хӀанз последний кӀира, хӀанз Султана, Темирзана сона ховш, кхаьннахьа таьзет хиннад тха. Шиннахьа яьннадарий, хӀанз кхоазлагӀа укх юхе гаьна доацаш я. Цига дӀакхоаваларе, кодам баре сразу дӀабахийтар нах. ДӀакхоаваларе, кодам баре дӀабахийтар. Латтийтац нах, хьалха санна толпиться дайтац нахага. Хуле ков хьалдизза нах латташ, этого уже нету. Даже саг венначул тӀехьагӀа из мугӀа цӀагӀа бе йоах вайга, цӀагӀа бе мегаргба йоах. Ший цӀагӀа вагӀаш а, из мугӀа бе мел дӀакхайка йиш йолаш дий вай. А тахан самый больной моттиг я вай. Самое больное наше место, саг венначул тӀехьагӀа цхьаккха тайпара дийшача наха, вай юртара имамаша яхар дӀатӀа ца эцаш, латташ да зикраш вай. Са сай устаза вохаргвац, зикр соцаде ала яхаш, тхьамадаш ба къамаьл деш. ВаллахӀи, Дала къайле гуча тоаяьй са устаз, моллагӀа устаз, оля моллагӀчар. Цар аьнна моттиг, цхьа моттиг ма яц. Дала параз даь Ӏаддала, вай параз даь Ӏаддала, рузба ламаз соцадеш метташка, зикр ма соцаде аьнна цхьа моттиг ма яц. Цхьан овлияа, цхьан устаза вай кӀаьнк ма дац из. Из лазар дӀа-хьа доаржадеш хилча, за один день 50-60 саг Ӏокхетта яхар, со могаш волаш, вай хӀама доккха хӀама да шоана. Шоай Даьла пайхамар да шоай. Хьал, Палангута имамаца къамаьл даьд аз, Назране имамаца къамаьл даьд аз, туркхашца къамаьл даьд аз. В один голос имамаша хьаяхар да, дӀааьннад оаха, дӀааьннад оаха, йоах, дӀааьннад оаха, дӀаэцац, йоах. ДӀа ца эцараш малаш ба? ДӀа ца эцараш, получается, туркхаши тхьамадаши ба. Цхьа вопрос оттав аз. Уж дийша нах, уж дийша вай юрташка имамаш болаш бола дийша нах, зерташка, зерате ба уж, зикре ба уж. Цу Илисха-Юртара наькъа, цу имамаш ховчул дукха хӀама хьанна хов хьо мехка? Зикр мел деча ба уж? Из Илисха-Юрта къамаьл мел доча ба уж? Овлияй къамаьл мел доча ба уж? Царна дийшача наха хӀама хац яхар, фу яхар, цоккхийтац тхо кӀезига. Дийшача наха, тӀарикъата наха хӀама хац, дӀахо шоанчул дика яхар. Шоанчул дика яц вай, хӀама кӀезига хӀама хац. Ну, дале а, деце а тахан цу юртара имама бусалба дина хӀамах, цу юртара имама яхар дича Даьла ма дий вай. Лораша яхар вай ца дича, имамаша яхар вай ца дича, Ӏаьдало яхар вай ца дича, хьан яхар де доаккх вай тахан тӀаккха? Укх сахьате цхьа момент оттаргья шоана укхаза. Укх сахьате подсчёт ергья шоана. МалагӀа тоабан юкъера нах ба дукха сомагаш хиннараш? МалагӀа тоабан юкъера нах ба дукха из лазар дӀа-хьа доаржадераш? Нах бехкаш доахаргда шух. Нах бехкаш доахаргда шух, къамаьл дергда шух нах. Боккъала зикр соцаде тахан. Массахана соцадеш мичад из? Из параз вай, цхьа момент я из. Рузба маьждиге, рузба дац вай дӀаухаш. ЖамаӀат маьждигаш дӀаухаш рузбаш ду вай тӀаккха. Из фуд? Харцахьа ма дий из. Цу рузба ца маьждиге чу 20 саг, 30 саг, 40 саг, 100 саг волча моттиге цхьан саго чихмуд дешал тӀехьа сомагаш волча юкъе хуле, из лазар ийца дӀа-хьа ма гӀо бийча дуккха тишира нах. ВаллахӀи, бакъ дац шоана. 40 саг, 50 саг вӀашагӀкхийттача моттиге, царна юкъе цхьа саг зараза хургвац аьлча бакъ дац шоана, цхьа саг зараза чухургвац бакъ дац шоана. Неправда это. Боккъала соцаде. Вай фуннагӀа дувце, моллагӀа вай дувце тахан. Из вай лораш тахан болх беш боахкаш ба вай лораш. Цу лорашка ладувгӀа кӀезига цар фу йоах хьажа. Укх Ӏаьдало цхьа хӀама дора, бахьан дар. Уж туркхаши тхьамадаши хьагулбаьнна цу больнице дӀабига, цу больнице доаллар дӀахьокхаре. КӀезига кхета мегар, аттагӀа мегар царна зикр соцаде. Туркхаша йоах, Оаха соцаелча соцабоацаш нах ба. А даллахь, тӀаккха в таком случае вопрос вот. Саг, венна вола саг. Цу венначун гаргара нах хӀама бехаш нах тӀаккха. ХӀама беха. Вай уж хьа ца бийхе хӀама ца боагӀаргба, уж хӀама беха тӀаккха. АллахӀ-Бала Ӏаддоацаш дале, цу коа ма хулий вай, пхи саг, итт саг, тайпан юкъе зерат, зикар укхаза воацаш дац вай. Хьа, цига хьа вӀашагӀкхийтта, из бӀаь зикар даьккха, мел дӀакхайкабе. СагӀа дӀа-хьа гӀоргда вай тӀаккха. Кхы вай цхьаккха дича вай дизоций. Усатый вопрос. Этта, Ӏаьдал арадоале вайна. Из Ӏаьдалга вопрос кхоаче, чӀоагӀа хала хургда кхы массанена тӀаккха. ТӀаккха массанена хургда, хургья вопрос, хала хӀама хургья, из Ӏаьдал, укх хӀанз из Ӏаьдал леладар хӀама хой вайна. Цхьа саг дӀавуг, хьал цхьа саг дӀавуг аьле. Сий волча хана хов сона. Со дӀавуг бенча ялх-ворхӀ машина яр сона наӀарга енараш. Доацаш да бахьан оттаде. Цхьа саг ца дӀавугар да. ТӀаккха цу Ӏаьдала, цу наха, цу хана со дӀавуг баьхкача наха, са санна кхыбараш ма кхийла бийцар Ӏаш. Цу наха команда дӀалой. Из 30 воагӀаргва, 40 воагӀаргва, 100, 200 воагӀаргва шоана. Цар вай дог мел лаца хӀама хой вайна дика. Бакъда, соцаде зикар, соцаде. Е цхьа период дӀаяллалца, е хала ха я вайна эттар. Дала, пайхамара рузба соцаде вайна бокъо луча метташка. Зикар соцаде йиш яц яхар бакъ дац, харцахьа да из. Зе дӀа-хьа даржаш долаш, из дӀа-хьа даржаш дале, даржаш долаш дале, опасность дале, кхерам цхьа хӀама бале, соцаде деза. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Е укх лазара тахан дий хьона лаьца да аз. Лазара тешаш, е дайахча тешаш, ца тешаш нах ба вайна. В любом случае, дий хьона, укх лазара происхождение мишта тайпара яле, Америкера яле, Китайра яле, е дий хьона, природного характера дале, наха цхьан тайпара запустить даь дале, в любом случае, долаш да-кх ер тахан дий хьона, долаш да, наха зулам деш да. ТӀаккха, соответственно, дий хьона, вай цхьан тайпара дий хьона мераш принять ца деш да дац. Тахан, в первую очередь, лораш а, цу специалисташ а, хӀама йоахий дий хьона, из меры предосторожности, е йиш йолаш йолаш я, е езараш малагӀаш я. ФуннагӀа даь дий хьона, массане дий хьона хьакхайкадеш латт из дий хьона, без особой надобности лела ма лела. Из дий хьона, нах вӀашагӀкхийттача метте дий хьона, из хӀамаш ограничить де. Таьзет хилда из дий хьона, саг йодаш йоагӀаш моттиг хийла из, цхьаннахьа довна юкъе хилда из. КӀезига вӀаштӀехьа ма доалла, контакт хургйолаш дий хьона, из гӀулакх ограничить де дезалга уже дий хьона ховш латташ да, хӀана аьлча дий хьона 200 с чем-то человек тахан цамогаш ва. Хьайоахаш, хӀанз по разным оценкам, хӀанз сона сайна бовзаш вола саг дий хьона, цхьаъ Москве дий хьона, цунца переболеть даьчунца къамаьл даьд, а цхьаъ укхаза дий хьона, сона новости дий хьона, цун кӀаьнк ва могаш воацаш дий хьона, ну, цар хьадувцар очень дий хьона, чӀоагӀа хала лазар, тяжелейший лазар да йоах цар. Значит, в любом случае, лазар долаш ма дий. ТӀаккха вайцига дий хьона, кхычахьа мо доацаш вай дий хьона, подвижный, иштта дий хьона, наха дий хьона, постоянно дий хьона, передвигаться деш, укх дунен чу мел йола мераш принять даь дале дий хьона, нах-м даггара лелаш ба. Цхьа необходимость хилча-м дий хьона, цхьа геттара необходимость хилча-м дий хьона, чёрт с ним дий хьона, дийна ца лелача валац хӀанз дий хьона, сеха нийсденна хӀама да, из дий хьона, ГӀажарта дий хьона, из йиӀиг яйна. Далла хоастам ба дий хьона, цига тысячами дий хьона, кегий нах а баха, хьа а лаха, са хиллалца цига лийна, цига дий хьона, лийна, лийнаш дий хьона. В любом случае, къахьийга, из йиӀиг хьакхойжар, Далла хоастам ба. Цу мо йолча метте дий хьона, цига хьежа валац, цу маскага валац, кхычунга валац, необходимость я из дий хьона, хуле, из дий хьона, йиӀиг хьалаха, къахьегаш дий хьона нах ба. ТӀаккха дуӀа деш дукха нах баьгӀар цига дий хьона. Из дагадоалаш дукха нах баьгӀар, Даьла раьза хилва царна массанена. Бакъдар аьлча, цу мо долча хӀамана, цу мо долча хӀамаш хьахьокх вай къаман дий хьона дикагӀа йола качестваш. Вай къаман дий хьона барт болаш хилар. КӀезига дий хьона опасности, из мо дий хьона цхьацца ситуаци хьатӀаэттача, вай къам оттаргдолаш да. Из оттаргдолга дий хьона последнее время дуккхаза вай дӀахайтад. Хьанчул тӀехьа хайтаргда. Но тем не менее дий хьона, из хана, из мо ситуаци хилча, ца эттача валац, Ну, вешта, дий хьона, долча хӀамана боккъала лорале, лорале, чӀоагӀа лоравала веза, дий хьона. Уж, дий хьона, цигара, цу больнице болаш ба уж лораш, дий хьона, действительно, царцара, хӀанз царцара къамаьл дича, цар ситуаци достаточно очень чӀоагӀа сложный я. ХӀана аьлча, акхар яхача тайпара геттара обеспечени йолаш, дий хьона, геттара паргӀата баьнна ситуаци яц цар. ТӀаккха цига гӀолла, дий хьона, хьажал, в последнее время, дий хьона, дукха наха, дий хьона, новкъостал даьд цига. Москвера, вайцигара фондаш даьд, Москвера, дий хьона, дукха, дий хьона, известный наха, дий хьона, дукха новкъостал даьд цига. ХӀамаш яйтай, дий хьона, медицинский именно, дий хьона, цу лораш лаьрхӀа хӀамаш яйтай, вешта хӀамаш яйтай. Бакъдар аьлча, вай фуннагӀа дувце, из чӀоагӀа важный момент я, из цамогаш хьахинна болча наха, царна помощь оказать де, уж лораш мара оказать де йиш йолаш ма йий помощь, дий хьона, цар езаш ма йий из. Достаточно эшаш йола хӀама цар ца хилча, Ӏаьдало царна, или, дий хьона, наха енна, Ӏаьдало енна царна, дий хьона, из кхоачам ца хилча хала да царна. ТӀаккха из Москвера, дий хьона, кхычахьара, дий хьона, фондаш а даггара, дий хьона, новкъостал деш латт, дий хьона, ахчана а, езаш йола хӀамана а. Ну, цхьабакъда, е, дий хьона, да, пед, дий хьона, пхо йоацаш ба пед, дий хьона, хӀамаш Ӏочуетташ хилара, дий хьона, цун боц хилча, дӀа ма йодий из. Из мо, вай фуннагӀа дале, дий хьона, из цун хӀамана цхьан тайпара контроль оттаяь, дий хьона, цхьан тайпара, дий хьона, из кхача езаш дӀакхоачаргйолаш, из ца хилча, саг контроль йоацача метте саг чӀоагӀа мел лу. Эггара чӀоагӀа вар мел лу. Цу гӀулакха, дий хьона, слабо аз вуц геттара мел, чӀоагӀа вар мел лу, хӀана аьлча, тӀехьа контроль ца хилча, из контроль чӀоагӀа, дий хьона, хьачул тӀехьа мел гаьна доала ховш мишта дер. Новкъостал деш латт хӀанз, дий хьона, постоянно новкъостал деш латт, хӀамаш хьакхоатташ латт. Цхьан тайпара цу Минздравера, дий хьона, по линии государства, дий хьона, дукха новкъостал ма дий цига хьадоагӀаш. ТӀаккха наха деш латт. Цхьан тайпара комисси, дий хьона, создать даь, дий хьона, да, цу, дий хьона, цу Ӏаьдала болхлой, имамаш, дий хьона, цига общественный, дий хьона, бола нах, царца из деш, дий хьона, цхьа пайда дика хургбар, более ответственно хургбар нах, дий хьона, цу гӀулакха. ЧӀоагӀа важный момент я шоана из. ХӀана аьлча, ер мел гаьна доала ховш дац. Цхьа Даьла къахетамца, дий хьона, хӀанз, дий хьона, ближайшее время, дий хьона, на спад даха мегаш да яхаш, дий хьона, къамаьл ма дий цо, но тем не менее, дий хьона, вай чӀоагӀа, дий хьона, цу гӀулакха къахьега дезаш я, цу гӀулакха, дий хьона, чӀоагӀа, дий хьона, лорадала дезаш положени я шоана. Боккъала из боккхагӀа бола бала, дий хьона, хӀана аьлча вай тахан на сегодняшний день хӀанз хьагучох, дий хьона, вай с точки зрения, дий хьона, оказания помощи чӀоагӀа слабый я шоана положени. Слабый я шоана. Де гӀерташ-м боахк уж, дий хьона, шоай могар мара дергдий цар. ТӀаккха цу гӀулакха, дий хьона, боккъала, дий хьона, лоралуш хила. Тахан хӀанз вайна ара хьадахьаш да, новкъостал са хьадда лоаттадеш бараш, из Хамчиев Билала первую помощь укхаза Хамчиев яйтар. Павловкой Ахьмад ва, из тхона ховраш ба, хӀанз Парчиев ва, Алаудин ма вац из зӀамсага цӀи. Даьла раьза хилва шоана, кагий нах, Дала сий долда шун, Дала эшам долда шун. Албаков ва, фондаш я, дукха Албаков Хьасбикар я, вайна бовзараш ба, вай бувцараш, Муса, цӀераш вайна бовзаш ба, кагий нах ба вай бувцараш тахан. Вайна наха бовзаш ба, кагий нах, да, най аьлча. Ну, ара бан бий вай кхы, бизнесменаш ба вай, примерно, цу Массариев, ер мисал таро йолаш, цхьа Микаил вай гуцари. Цу Микаила команда, я не думаю, цу Микаил окажется в стороне, что он цхьаккха тайпара цо дакъа лоацаргдац, аьлча тешац. Пользуясь случаем, хотел бы сказать, боккъала Микаил дакъа ца лоацача ма Ӏелах. Из лаьца дакъа, цо хьалдала хӀама дале, деце, шозза лацалахь, Микаил. Кхоана пӀелгаш тӀахьокхаш хьайна вувца хӀама балийла. ХӀама дац, хьалаца хӀама. В любом случае. Да, цун безам хьо, хьо къаман саг ва, хьо къаман саг ва, укх мехка депутат хинна Ӏоваха саг ва, укх мехка болх лийнна саг ва, гӀалгӀа ва. Так, хьада, короче говоря, къаман бала болаш мел лийннав тхона хов хьона дика. Аз да шоллагӀдар да тахан. Вай дӀадийцача, хьадийцача, хӀанз Мусас аьнна ма аьларий, из къахьийгача кагий нах. Дала сий долда шун, везан Дала, Дала йоалаяйла шун. ХӀана, хӀама иккхачул тӀехьагӀа мара, е къам хулий цхьа иштта, къаман оамал мишта я аьлча, цхьа хало тӀаена, низа дӀабеначул тӀехьагӀа мара, короче, отташ дац из къам, короче, тахан. Массахана хиннад из, 44-м году хиннад, 92-м, массахана хиннад из иштта, короче. Мобилизаци, шоай мел йола ресурс мобилизовать де, гӀарчӀ дӀаэтте, короче, цхьа санна дӀаотташ, короче. И в этой ситуации Геннадий лишний раз это показал. А цхьа хӀама дар аз. Я бы хотел обратиться к тем, которые сегодня под разными предлогами говорят: а из лазар дацаре, из даре, вож даре, короче. А фу къамаьл лазар дацаре, фу яхар да, короче. Германия, Франция, Бельгия, Норвегия, Польша, къамаьл, телефонца гаргара нах дӀабаха бахаш дукха бий вай тахан. По WhatsApp телефон дӀа къамаьл даьчул цига доллар доккха хӀама да шоана. Цига доллар при такой сильнейшей медицине, при таком социальном государстве мийш, иззал цига йолаш я, ма масал нах больнице, ма масал больницаш бац уж. А вай положение, цхьаккха мичай вай положение. Уж больница забить де йоале, кхы мича хьабой. Хорошо, уж больница забить до вай. А обычно могаш болча наха, уж мича хьавой дахка. Уж слугаш распространять деш болча наха цхьа хӀама дар вай тахан. Уж нах, валлахӀи, уж нах Ӏаьдало выявлять беш, цу наха таӀазар де ма деза тахан. ХӀана деза? Мы сегодня не имеем права расхолаживать людей. ХӀана? И нах кӀезига мел бенначул тӀехьагӀа тахан арадоала хӀама хой вайна дика. Постоянно массахана лелаш бий и нах, короче. КӀезига лелаш йоах, но тем не менее, в сегодняшних условиях, создавшейся ситуации, лела, иззал лела арадоалаш нах лел вай тахан. Лела йиш яц, лела йиш яц. ХӀана аьлча, цхьа спасени мара яц вай. ЦӀагӀа дар. Самосохранение яхаш дола дош да тахан. Вай больнице, вай кӀалдисачул тӀехьагӀа цу Ӏаьдало, цу лораш, шоашта могаш ма де дийцар вай. Дукха хӀама дац шоана царга. Е лечение, фу лечение ховш яц шоана. Цхьа хӀама дар аз. Тахан бесценный, короче, вай богатство я, тахан вай боккхий нах. Кегий бараш яхац шоана, тхоаш дац шоана дувцараш. Боккхий нах, аз бувцаш ба боккхий нах, малаш ба, за 70 лет и старше, 70 и старше лет даже ба, хӀана ба, почему я про них это говорю так? Потому что в жизни хӀама бӀаргадайна нах ба уж. Тахан вай масал хьаэцаш йола нах ба уж. Вайна хьадала хьаькъал долаш нах ба уж. Из поколени вай дӀайоале, валлахӀи, укх мехка дош ма дац шоана, вай дар дош ма дац шоана. Бусалба малаш ба вайна хӀама гой. Бусалба вайна дика ма бовзий. Наьха бараш санна боккхий нах ба-кх уж, вай бусалба, но царга кхоачаш бац шоана, уж дӀабоале дош дац шоана вай дар. Дала, кӀеззига дукха хӀама чий вай, ботт, бетта, шин бетта сатийсаш кхы дукха мача деза вай. Лийца кегий нах боаккх вай, лийца лаьца кхалсаг ма йоаллий вай. Са а тохаш, буха ца бохаш. Чубош, ши ма дийша чубоаккх. Даьла шоай, уж кегий нах царна бӀарахьежий, чубоаккх, царна никъ вспомнить бий. Из кхалсаго Ӏовжаш дола Ӏазап вспомнить дий, кӀезига сатохалаш, кӀезига юкъ узалаш, кӀезига цӀагӀа сацалаш. Дала маьрша цӀенах уж кхеталба, яккха маьле царна язъяьлча, везан Дала, кхы Ӏаьдал кара ма волба уж. Хьала, всё-таки, дий хьона, чӀоагӀа демократи чӀоагӀа дукха езаш къам да вай дар. На самом деле, дика да, демократи, дий хьона, свободный хилар да из. Из мнени цхьабараш тешаш бац. Из, они имеют право на это. Но цхьабакъда, уж а, дий хьона, хӀанз ситуаци бӀаргайча, дий хьона, уж а, дий хьона, дӀакхетаргба. На самом деле, дий хьона, ситуаци очень серьёзная я. Но цхьаькха да, хӀанз, дий хьона, цхьацца, дий хьона, хабараш дувц, дий хьона, фуннагӀа де деза, цхьа, дий хьона, жёстко, дий хьона, ӀотӀаэтта еза, дӀаетта еза, гӀажмаш етта еза, фуннагӀа де деза, цхьаккха дича, дий хьона, из эсала доастам къамаьлаш, дий хьона, наха юкъе ма де. Е гӀалгӀай фуннагӀа ба хац, уж къамаьл хьадувцаш шоана. ГӀалгӀай, дий хьона, гӀажмаш ца еттийта, дий хьона, цу коронавирусах любой хӀама а болболаш ба. Еттаргйолаш бац цхьан сагага. Хьайбаш мо, дий хьона, цхьан сагага управлять дайта долаш бац. ХӀанзалца битта яц. ХӀана аьлча, из, дий хьона, уж эсала къамаьлаш ма де, дий хьона, наха задевать деш дола, оскорблять деш дола къамаьлаш цхьаккха тайпан ма дувца. Дийша мегаргдац. Ер-м, дий хьона, Даьла къахетамах, дий хьона, ер-м дӀадаргда. Кхы геттара чӀоагӀа, дий хьона, вала а венна, дий хьона, геттара чӀоагӀа кхера а бенна, дий хьона, хьайбаш мо, дий хьона, чубехка боккхалургбац нах, дий хьона. Из, дий хьона, понятно да, дий хьона, кӀезига-дукха ца деш бац. Но геттара чӀоагӀа меры предосторожности, дий хьона, да, медицинской с точки зрения принять де дезаш, меры предосторожности уж принимать деш, цхьан тайпара, дий хьона, иштта, дий хьона, лоралуш болх бе беза вай, дий хьона, цхьа умеренно хила деза вай, дий хьона, вай, дий хьона, цхьа просто, дий хьона, всех закрыть, дий хьона, аьлча, дий хьона, иштта закрыть дулларгдац, укхаза так не получится. Но это должно быть в рамках, дий хьона, действующих правил. ХӀанз дий хьона, действительно, дий хьона, зараженный яхаш тайпара дий хьона. С одной стороны, дий хьона, хӀанз вай властес дий хьона жёсткие меры принять хӀана дац хьона хет, с другой стороны, из дий хьона, с другой стороны дий хьона, из как-то дий хьона, действительно дий хьона, вот этот щадящий режим оправданный я. А санна аьлча, из дий хьона жёсткий режим эттача дий хьона, беррига дий хьона, уж командированный бараш, дехьара бараш, сехьара бараш Ӏооттача, дукха конфликташ, хӀамаш, вай бараш эттача, дукха хӀамаш хул цох дий хьона, хӀана аьлча дий хьона, кхычахьа санна дубинкаш етташ, из етташ, дӀаши отташ, мӀарга бетташ. Уж хӀамаш дий хьона хала да. Даьла лазалур да-кх. Любой вайнаьха сага хилча, хала ма хулий из, тӀаккха тем более хьона вовзача сага дий хьона из мо хӀама хилча, тоже это сложно. Наха дий хьона ла хала да из. ФуннагӀа дале а, любой долаш дола хӀама гӀалгӀай къамо достойно переносить даьд. Геттара хало тӀакхаьчача, Казахстане яа хӀама йоацача хана, белха-белхаш сагӀа дехаш хиннабац гӀалгӀай. Хиннабац. ЦӀаккха а. Моцал байнаб. ТӀаккха фуннагӀа дале а дий хьона, валла хӀама дергдац дий хьона, сагӀа-м дӀадахьа дилла моттиг йоацаш дий хьона, даггара дий хьона, хьа цӀогӀа дий хьона, Москве бараш, хьа дий хьона, вайцигара фондаш, валла мел ца ховш ба кегий нах дий хьона, валла мел ца ховш ба, хьа цӀа тховра баьхараш дий хьона, известный нах ма бий, Даьла раьза хилва царна. Но валла вайна ца бовзаш бола нах дий хьона, хӀанз доккха сагӀаш деш, доккха дий хьона хӀамаш дӀа-хьа луш дий хьона, бакъдар аьлча, е мо йола моттиг, хӀанз е мо йолаш йола ситуаци эттача, цхьадола сагӀа дий хьона, цхьа иштта дий хьона, сагӀа лаьрхӀа дий хьона, кхы хьоаца деш дий хьона, дича, иштта оалаш ма дий из массахана. Но тем не менее дий хьона, е мо долаш дола хӀамана, иштта дий хьона сагӀа деш хилча, цу сага цӀи яьккхача, из яьккхача, с точки зрения масал хургдолаш цох, кхычар из дий хьона дергдолаш, цу гӀулакха дика да из. Къаман ха дезаш да. ХӀа, къаман ха дезаш да, дика да, хӀана аьлча, из ца дича дий хьона, из ца деш ма багӀий вай дий хьона. Из ца дича дий хьона, из, ну, хӀаьта дӀаэтта цар из деш хилча, алхьамдулиллахӀ. Хьа цӀогӀа дий хьона, гӀулакха хьаоттар, Даьла раьза хилва царна, из дий хьона, тахан дунен чу кхоана къематди чу царна наха дергда. Поэтому дий хьона, из дика да. Цхьа Даьла къахетамца дий хьона, укхул дуккха хала йолаш йола ханаш перенести даьд вай къамо, духа ца дувгӀаш. Цхьаккха дича дий хьона, моцал саг, хӀанз дукха неца дий, дукха нахаца дий хьона, разный нахаца общаться даь, возможность йолчарца, вешта общаться последнее время дий хьона, оагӀув даьд, новосташ даьд. Цхьаккха укх дунен чу мел дола хӀама хиларах дий хьона, моцаллеи хӀамаллеи кӀалдутаргдац вай къам, возможность йолчар хьайоах, вай дутаргдац, е дита дац. Тахан дий хьона пустыне Ӏокхайса, Казахстане Ӏокхайсача хана дий хьона, Дала хьакхелла дий хьона вай болча кегийча нахеи, из дий хьона, цхьаккха уж боккхий нах, хала нах, кхыбараш моцала хӀаман кӀал ца буташ, из дувха хьалаэш, белха ца белхаш, сагӀа ца дехийташ, хьадайтад вай къам. АлхьамдулиллахӀ, хӀанз а хургда иштта. Цох валла шеко хила йиш яц. Дала аьттув болба вай дий хьона, е халона, е хӀамана дий хьона, духьал отта, ер нийсса дий хьона, достойно, Дала яхача тайпара дий хьона, ер дӀа-хьа.